ga kaw n-gun la ga ngu shachyun da hku re. Mi nanhte hti sai majaw, ndai Yona laika hte Mahte laika lahkawng lata da shaloi, hti mat wa timung lachyum chye na ai, lawm timung nkau mi n chye na na re hpe mung shara kam ai, dai majaw lahkring tsun mat wa let, ndai Chyum daw lahkawng kaw mahta na kalang bai tsun na hku re. Ga hpaw hku na gaw, ya ndai Yona laika hte Mahte laika lahkawng a hti ngut ai hpang ga hpaw hku nna, ya anhte yawng chye nga ai mungkan kaw, ana ahkya mabyin a majaw, kadai na myit hta mung asan sha n nga ai. Tsa lam shadang 70 ram lu kabu ai ni gaw grai kabu sai ga re. Kabu ai nga timung, tsa lam shadang 30 40 nkau mi gaw chyen mi ram n kabu ai hku rai nga. Anhte Htai mungdan mung, Chiang Mai gaw asan sha re ai mungdan re nga na, grai kabu gara nga ai rai timung, ya anhte dai ni na ndai laban nawku n lu ku sai, anhte makau kaw mung ana pru jang gaw yawng hkrit na dai hku rai nga. Mungdan shadang hku nga jang, anhte Chiang Mai, anhte Thailand gaw, wan 70 ram nga gaw masha gaw hkying lam si sai hku rai nga. Dai majaw, tsa lam shadang masha 2000 ram hta marai langai ngai si ai hku byin taw ai. Dai majaw mungkan ting ndai zawn re ai, n ngwi n pyaw, n hkam kaja rai nga ai aten hta, nanhte anhte gaw hkam kaja ai ngu ai hpe lu la ai majaw, Karai Kasang chyeju hpe dum shakawn ra hku re. Karai Kasang mung gade matu galaw dat ai kun gaw n chye ai, mungkan masha nau law wa ai majaw, masha jahpan shayawm ai mung mai byin yang mai byin na, langai mi gaw masha jahpan shayawm ai hta naw ngam nga ai ni sadi sahka, anhte galoi mung tsun nga, ta ni grau chye kashin wa ai, san san seng seng chye nga wa ai, manang hte loi mi gang gang i tinang tinang chye nga wa ai ngu ai, ndai English hku standard nga ai sak hkrung lam de Karai Kasang shadu nga ngu anhte makam masham hku mai lu hku rai nga. Ndai Covid ana byin ai hpang e, mungkan mungdan shara shagu hta tara ni mung grai galai mat wa i, tara ni moi nga ai hta jat bang ra ni nga ai, n jat bang ra ni nga ai. Chyum laika kaw yu ai shaloi mung, ndai Karai Kasang shi masha ni hpe tara jaw ai aten hta, masa hta hkan na tara hpe galai ya hku re. Jahtum e anhte chye ai hte maren, Madu Yesu Hkristu jaw ai tara gaw tara ningnan ngu ai tsawra tara rai nga, jahtum chyalai gaw ndai tsawra tara rai sai. Dai majaw anhte tsawra tara lu sai ni gaw, Karai Kasang sharawng awng ai hku asak hkrung na lit nga ai ngu ai hpe, anhte dum nga ga ngu ndai ga hpaw hku nna tsun shadum n-gun jaw dat ai hku re. Nye hkum ngai mu, shanhte mu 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 n chye. Dai ni tu manit 20 ram ngai chyu shaga taw zawn nga. Ndai tara hte seng nna mungkan ntsa hta tara jahkrat da ai mungdan langai hte langai mung n bung ai. Ga shadawn America mungdan state law law nga gaw, kani mai lu ai, tara hku jahkrat da ai shara nga ai, nkau mi se chyauk n mai lu ai. Atim mungdan state nkau mi gaw se chyauk n mai lu ai ngu tara jahkrat da ai. Ndai hpe yu yang, tara jahkrat ai lam langai hte langai n bung ai. Dai majaw mungkan masha ni gaw, tinang mai hkan na zawn re ai tara hte bung ai America state de sa nga hku rai nga, se chyauk lu mayu ni gaw, se chyauk mai lu ai ngu ai tara nga ai state de sa re ai hpe yu yang, mungkan ntsa tara langai hte langai n bung ai ngu sakse law law mu ai. Japan mungdan a tara hte Htai mungdan a tara n bung ai. Dai zawn zawn, amyu hte amyu ma n bung ai. Anhte Jinghpaw ni hkan nang hkan sa nga Htung Lailen tara hte kaga, anhte hte n bung ai amyu ni hkan sa nga tara Lailen, Htung Lailen mung n bung ai ngu ai hpe mu ai. Karai Kasang tara n jahkrat ai aten hta shinggyim masha mungkan ntsa law law nga lai wa sai. Ya kachyi mi myit yu ga, Chyum laika kaw Karai Kasang tara galoi jahkrat hpang ai ngu yang, kadai mung Mawshe hpe tara kanu shi jaw ai ngu kaw na dum ai. Mawshe hpe tara kanu shi garai n jaw ai aten hta, Karai Kasang a masha ngu ai Israela amyu masha ni Egutu mung kaw mayam yam sai, tara n nga ai. Egutu kaw mayam garai n yam yang, Karai Kasang masha ngu ai pyi n nga ai aten, mungkan ntsa hta masha grai law na nga taw sai. Rai jang, nkau mi ndai gaw hpa bai san ai i nga jang, anhte Chyum laika gaw n jaw ai i? Mungkan masha ni daram nga ai hpang she, Karai Kasang a hpan da lam sa wa ai i? N hting n htang byin ai ten re. Dai majaw, anhte hpung masha tai nga sai ni, Karai Kasang a kasha tai nga sai ni, Chyum laika gaw Karai Kasang tsun da ai hpe asan sha chye na na mung grai ahkyak ai. Tara ngu ai hpe yu dat ai shaloi, mungkan a tara hte Karai Kasang a tara hpe shabung yu ai shaloi, bung ai lam nga ai, kalang lang n bung ai. Dai majaw mungkan masha ni gaw, tara ngu ai gaw masha kaja wa na matu re ai nga. Dai majaw Hkristan mi rai rai, Hkristan n re mi rai rai, makam masham sasana shagu gaw yawng bung ai nga. Dai majaw anhte gaw, anhte a Karai Kasang kasha tai ai lam gaw n bung ai ngu ai hpe chye hkra shakut ra ai ngu myit dai rawng ra. Dai n chye jang, Hkristan n re ni hte anhte maren sha re. Tara hpe hti yu yang mung, ganoi maren sha re. Hkum lagu, masha ning hkum lagu sha nga, madat du, masha ning hkum madat du sha nga. Dai majaw tara ntsa kaw sha tsap yang gaw, Hkristan tai ai mung, Hkristan n tai ai mung, ganoi maren rai taw nga ai. Karai Kasang gaw Mawshe hpe tara kanu shi garai n jaw ai ten, shinggyim masha ni kam ai hku nga ai wang lu wang lang, Chyum laika gaw mu ai. Gara de hkum sa ngu ai mung n nga, kadai hpe hkum nawku nga mung n nga, kadai hpe hkungga u nga mung n nga. Dai majaw shinggyim masha ni gaw wang lu wang lang asak hkrung ai. Anhte gara kaw na mai yu ai nga jang, Adam yan Ewa. Adam yan Ewa hpe Karai Kasang tara n jahkrat da ai majaw, nga u nga wang lu wang lang dai kaw tawn da ai. Labu bu nga mung n nga, namsi gara di sha u nga mung n nga, ka-ang na hpun hkum sha yaw nga pyi tara hku n re, ga htet da ai. Rai jang she, labu sa wa shaloi Ewa gaw, tara re hku n chye na ai majaw, shi gaw wang lu wang lang lata la na ahkang nga ai majaw, labu a ga madat dat ai hte, n madat n mara ai ngu ai hpe lata la ai masha kalang ta byin mat wa. Dai majaw shinggyim masha gaw tara n nga shaloi, wang lu wang lang asak hkrung ai majaw, anhte lata la ai gaw, n madat ai ngu ai de du mat wa. Ndai lata la ai lam hkrak ai, n hkrak ai ngu ai gaw, Ewa lata la ai lam ndai gaw, jaw kun, n jaw kun ngu ai mahtai, Chyum laika gaw law law mu lu ai. Karai gaw shinggyim masha ni hpe, shinggyim masha ni a matu tara jahkrat tawn da sai hpang chyaw gaw, gara jaw ai shut ai ngu ai chye yu ai. Tara n jahkrat na shaloi gaw, tinang kam ai hku mai lata ai majaw, gara jaw ai shut ai ngu ai garai man gaw anhte n chye yu ai. Rai timung, Karai Kasang tara jahkrat ai hpang gaw, Karai a tara hte n bung jang gaw, dai hpe shut ai ngu tsun ai. Ndai shut ai gaw gara de du wa ai, mara lu ai ngu de bai byin wa ai. Dai mara gaw, tara jahkrat tawn da ai Karai Kasang hte tsan gang mat shangun ai ngu ai de du mat wa ai. Dai majaw, mungkan tara hte anhte Karai Kasang tara gaw bung ai zawn rai timung, dai ni ndai mungga na ai kaw na, anhte Karai Kasang kasha tai nga sai ni, anhte hpe Karai Kasang jaw da tara gaw, mungkan tara hte lachyum bung timung, tsun mayu ai hpa re ngu ai n bung ai ngu myit jasat hte sa wa jang, Karai Kasang a byin shangun mayu ai lam de anhte grau na du wa na re, kunghpan wa na re. Nsen kalang check yu ga, na nga kun, ngai malala kaman di kau na. Na i? Okay, okay, na jang, na jang a sung le mi a chet pya yaw, sara nanhte hpe mu mu. Okay, dai ngut jang gaw, tara ngu ai pru ai hpang gaw, masha gaw lit ngu ai du wa sai. Hpa baw lit re i nga jang, shinggyim masha ni gaw, galaw ra ai ngu langai, galaw ging ai ngu langai, n mai galaw ai ngu ai masum hte, ndai hpan masum hku nna anhte lit lu sai. Dai majaw, ndai hpan masum hku nna tara hpe shadik hkan sa nna lit kaba gaw, nkau mi lu hkan ai, nkau mi n lu hkan ai. Ya ndai lit masum hpe yu ai shaloi, tara kata gaw, ndai gaw n galaw n mai re, galaw ra yaw ngu ai hpe gaw, kam tim n kam tim galaw ai. Dai majaw, tara jahkrat ai hpang byin wa ai, galaw ra ai, galaw ging ai, n mai galaw ai ngu masum gaw, yak dik gaw ndai nambat langai rai nga, galaw ra ai yaw ngu jang, shinggyim masha nkau mi gaw galaw ra ai yaw ngu jang, grau n kam galaw mat ai. Dai majaw, galaw ra ai yaw ngu tara hpe n galaw kau na tawt lai ai masha grai nga mungkan gaw. Mungkan kaw pyi galaw yaw ngu ai tara hpe n lu hkan kau jang, htawng de rim rawng kau zawn re ai ni, nang mara lu ai yaw ngu masat kau zawn re byin ai. Karai Kasang kaw mung dai hte maren sha re, shi jahkrat da tara hpe galaw ra ai yaw ngu ai hpe n galaw ai masha hpe gaw Karai Kasang gaw, ndai wa ngai ra ai hku asak n hkrung ai, ngai hte n htan shai ai, mara lu ai masha re ngu masat kau hkrum ai. dai de sumpum sumpam rai mat ai, grai law ai. Langai mi gaw galaw ging ai ngu ai re, ndai gaw loi lawt ai. Nang galaw tim mai ai, n galaw tim mai ai. Mungkan masha ni mung, ya ndai zawn re byin nga aten, lani mi lata gade lang shin ging ai ngu nga ai. 10 lang shin ging ai ngu tara jahkrat da ngu ga. Rai tim nang 6 lang sha shin tim manghkang nga. 10 lang shin yang gaw grau hkrak ai yaw ngu tsun da rai nga. Dai majaw, 12 lang shin tim hpa n ra, 6 lang sha shin tim n ra. Dai majaw, ndai lapran na galaw ging ai ngu ai gaw, tinang maga loi mi manu ai hku mai nga, nang manu jang gaw galaw, manu jang n galaw yang mung, manghkang daram n nga. Dai majaw, mungkan kaw mung, nang dai hku galaw ging ai ngu, English hku gaw should be ngu rai nga. Galaw ging ai ngu ai gaw, nang kaw sha, myen hku nga mu ti ai i. Dai majaw, nang galaw tim mai, n galaw tim mai, rai tim, galaw ging ai ngu galaw jang mahtai grau kaja lu ai. Chyum laika kaw ndai hku re. Karai Kasang mung tsun ai, Karai Kasang a masha ni mung tsun ai, Yesu Hkristu mung tsun ai, nang dai hku galaw mai nga ai nga jang, n galaw ting manghkang n kaba. Rai tim, dai hpe bawnu zen ai ni gaw, galaw mai nga nga jang, nang gra di galaw kau ai, jan hkra pyi galaw kau ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw dau hpe grau sharawng awng wa na, galaw ging ai hpe pyi ndai manu mana kangka ai nga jang, dai gaw chyeju gaw sumpum sumpam sa wa. Dai majaw, lit masum kaw na ndai lapran na gaw, loi zen ai ni gaw, galaw ging ai nga hpe atsawm kang kang ka ka galaw ai. Nkau mi gaw dai kaw hkrat sum ai. Langai mi jahtum na gaw, n mai galaw ai ngu ai rai nga. Ya ndai gaw, n mai galaw ngu ai hpe sa galaw dat yang mung, mara hku sha re mungkan mung, shana hkum pru ngu pru jang gaw, dai gaw hkut sha sai. Dai majaw, tara hpe hkan na lit masum gaw, mungkan gaw, galaw u ngu ai hpe galaw ra ai, galaw ging ai ngu ai hpe galaw tim mai, n galaw tim mai, hkum galaw ngu ai hpe n mai galaw ai, dai gaw mungkan. Karai Kasang a mungga gaw amyu mi bai byin ai. Galaw u ngu ai hpe n galaw ai mara lu ai zawn zawn, ndai jahtum na hkum galaw ngu ai hpe galaw yang mung mara lu ai. Chyum laika kaw ahkyak tuk tuk gaw, galaw u ngu galaw ra ai bungli hpe n galaw kau na mara kaba, ndai hpe kadai n dum ai, ga shadawn. N mai galaw ai nga hpe galaw gaw mara re. Dai hte maren, galaw u nga hpe galaw jang mung rai sai. Galaw u nga hpe n galaw ai mara kaba re, Hkristan ni kadai n dum ai. Dai majaw, dai ni shara na mungga tara hte lit ngu ai gaw, galaw ging ai hpe n galaw kau ai aten law law nga lai mat sai hpe, anhte dum na matu, ndai lit lu hkan jang she, ndai lit n lu hkan ai ni tara tawt lai ai majaw, dai mara kaw na lawt hkra nga ai aten hta, galaw ging ai hpe n galaw kau ai, Karai Kasang shatsam ai hpe n galaw kau ai ngu mara, n dum shami anhte kaw chye nga ai ngu ai hpe dum na matu, ndai shalawm dat ai hku re. Ya matut nna, tara hte lit ngut ai hpang, anhte Chyum laika gaw mayat hti ngut sai, Yona a lam kadai mung chye ai. Yona ngu ai lachyum gaw, hkrudu ngu ai lachyum re da. Hkrudu ngu ai gaw, ndai myit simsa lam madun ai i, kaga amyu ni kaw simsa ai lam hpe sa madun na lachyum re nga nna, Yona a lachyum hpe dai hku re nga tsun da ai. Ya hkrudu ni hpe yu ai shaloi, u ni kaw na gaw simsa dik rai nga. Anhte Chiang Mai kaw mung, sara na nta nawku jawng makau hkan gaw hkrudu grai nga ai. Hkrudu gaw anhte chye i, du du du, du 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 nga ngoi taw jang gaw, shani yup yang mung, dai wa ngoi jang grai yup pyaw ai. Ndai Japan kaw na hkrudu nanhte madat yu, anhte hte loi shai yaw. Anhte na gaw du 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 nga, nanhte na hkrudu gaw du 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 du, dai dut wa lahkawng lang lawm ai. Nanhte gaw grau simsa nga ai ngu i, anhte gaw du du du. Ya nanhte Japan hkrudu madat ya, du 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 nga grau simsa hpe maw. Dai majaw hkrudu ngu ai lachyum gaw simsa ai hpe madun na matu re. Ya ndai Yona ngu kadai re chye ra? Yona ngu ai gaw Karai Kasang a masha i, Karai Kasang a masha n re i, dai chye ra? Yona ngu ai gaw Karai Kasang jahkrat da tara chye wa i, n chye wa i, dai chye ra? Rai jang she, Yona ngu ai labau yu jang, Yona gaw Israela lakying kaw na sa wa ai nga, Chyum chye ai ni dai hku tsun da. Rai jang gaw Karai Kasang a masha rai nga. Rai jang gaw, ndai Karai Kasang a tara chye ai. Karai Kasang a tara gaw, nye ga madat u nga rai nga, Karai Kasang ga madat u nga. Anhte labau chye ai, Yona shi hpe shangun ai shaloi n madat ai. N madat ai majaw, anhte chye ai i, maumwi gaw n tsun sai. Shi hprawng ai shaloi nga kan kata de shang mat wa. Rai timung, Karai Kasang gaw dai nga kan kaw shi a asak hpe n shakre kau ai. Nga hpe masum ya, shi hpe bai wa madawn ai. Ndai zawn zawn da Yesu Hkristu gaw Yona lam tsun ai. Ngai mung moi Yona byin ai zawn, si hkam na, masum ya ngu jang, bai hkrung rawt na lam, Yona hku na galaw dan sai le nga Yesu tsun ai. Ndai hpe yu yang, Chyum laika kaw rawng ai lamang shagu gaw, byin na shawng lam hpe anhte madun da ai. Yona a lam gaw anhte yawng chye ai hte maren, Ninewe mare, Ninewe ngu ai gaw ya na Siria, Asiria ni re da, Iraq maga rai sam ai. Rai jang he, Karai Kasang hpe n chye ni re, Karai Kasang a tara hpa re n chye ni. Rai jang gaw, tara pyi n chye ni wa, hpa baw shut ai kun ngu anhte mai myit yu ai. Karai Kasang a tara lu ai wa gaw tara n hkan jang shut ai. Rai timung, tara n lu ai Ninewe masha ni gaw, Karai Kasang a tara pyi n chye wa, gara kaw shut ai ngu dawdan kun, anhte dai ya myit yu ra. Rai timung, dai kaw, Karai Kasang gaw Yona hpe shangun dat ai. Ya anhte Yona lam chye tim, Ninewe ni hpa baw shut ai ngu dai ni chye ra. Ninewe ni hpa baw shut ai i nga jang, shut ai law law hta shut kaba gaw, Ninewe ni Yuda masha Israel ni hpe grai roi sha ai mara lu ai da. Anhte ntsa lam myit yang, masha hpe n mai roi sha hka nga na, dai hku dai ram gaw n ram ai. Hpa baw gaw chye na ra i nga jang, Karai Kasang a masha hpe masha ni roi sha yang, Karai Kasang n ra ai. Ya dai majaw, anhte Karai Kasang a masha ngu ai Karai Kasang a kasha Hkristan ni hpe kaga ni roi sha yang, Karai Kasang n ra ai. Tinang myit la hku mai myit dai. Ya Htai mungdan gaw anhte kalang lang, Htai ni lapran kaw sa nga ai shaloi, masha ni roi jang, grai myit kaji ai. Rai timung, ndai Chyum laika hti yang, shi masha hpe masha roi jang, Karai Kasang n ra ai ngu, ndai gaw n-gun kaji kajaw mai la. Japan gaw nanhte dai hku rai na sai. Kalang lang roi katut kun, n roi katut kun n chye, roi ngu amyu myu, shat kaw si na tawn da ai, gumhpraw atsawm n jaw ai, bungli jan hkra shangun ai, masha zawn n sawn ai, amyu myu nga na re, Japan Htai sha ni mungkan gaw dai hku byin ai. Karai Kasang a akyang gaw, shi masha ni hpe roi jang, mara lu ai hku na masat ai. Dai majaw, Yona hpe Ninewe de sa shangun ai gaw, Israel masha ni hpe gara hku roi ai mare, hpaga yun ga hku roi ai mare, hkawm wa hkawm sa, gara amyu myu roi na sai, ndai gaw bai hkaja ra ai, madung gaw shi masha ni hpe roi ai majaw, shanhte grai gumhpraw ja gumhpraw lu jang, grai gumrawng ai nim lawm ai. Dai majaw, Yona gaw ndai masha ni hpe myit malai na matu sa tsun su nga shaloi, Karai Kasang a masing hte yaw shada lam n chye ai majaw, Yona dai gaw masin pawt ai. Galoi pawt, sara Japan kaw du ai kalang tsun sam sai. Atsawm na, n na ngu sa tsun ai. Bra, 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 na, yaw, ngu. Na, sara ni gaw hpa sa jahtau ai n chye na she. Karai Kasang myit malai shun ai hpe, shanhte hpa n chye na majaw, ndai ni nat kau na, ndai Ninewe mare, Ninewe myu kaba hpe nat kau na matu, shi grau ra ai majaw, htaw tsaw kaw na wa yu nga, rai timung, anhte chye ai, tau dwi si tu wa na, atsawm dung na yu nga shaloi, tau dwi si dai hkraw si mat ai shaloi, Karai Kasang Yona hpe shaga ga rai nga mi, anhte hti ai. Abaw nga i nga, Yona nang galoi du hkra pawt na, si du hkra pawt nga na, hpa majaw pawt na, ngai ndai Ninewe ni jam jau hkrum ai yu na matu, amanu re dung nga kaw dai, nye shingnip galaw ya dai si mat ai, dai hte Karai Kasang pawt ai, nang hte hpa n seng ai, ndai tau dwi ru, ngai shatu ai, ngai bai sat kau ai, nang hte hpa seng ai, ya nang gaw ahkyak. Karai Kasang gaw, dai shaloi hpa baw tsun ai, bai hkra n chye lata ai masha 10000 gade kun rawng ai mi anhte hti sai. Dai majaw, dai ni hpe ngai lahpawt ai, masha hpe lahpawt ai. Ngu jang, jahtum e nanhte pyi dum dat kun? Hpa n chye du sat du myeng mung grai naw rawng ai da. Dai majaw, masha hpe tsawra ai zawn, du sat du myeng hpe mung Karai Kasang grai tsawra ai. Anhte gaw marang htu wa. Karai Kasang gaw shi hpan da ai masha hpe n nga, du sat du myeng hpe n nga, hpun kawa yawng hpe tsawra ai ngu nang gaw langai sharin ga. Dai majaw, nhtang hku shi shangun dat ai Yona hpe pawt ai. Nang myit ai zawn ngai n myit ai da. Nye masha ni hpe roi sha ai ngu nna anhte shakri kau mayu timung, ndai ni hpa n chye ai majaw, ndai ni lawt na hpe ngai ra ai, ngu nna, ndai majaw Yona a madung, Yona laika a madung gaw, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai myit gaw, shi masha kaw sha n re, shi hte n seng ai, shi amyu n re, kaga, htunghking n bung ai, amyu n bung ai ni kaw mung, Karai Kasang gaw tsawra myit madun mayu nga hka ngu ndai Yona laika gaw anhte chye na la ra ai. Yona gaw shi kam ai hte n kam ai hte n seng ai, Karai Kasang a masing kaw re ngu ai hpe dai ni anhte chye ra ai. Kalang lang gaw anhte kam ai kaw anhte galaw jang, Karai Kasang ra na shadu ai. Kalang lang anhte n kam ai baw mung Karai Kasang shangun ai ngu ndai kaw sharin la ra ai. Karai Kasang a tara gaw nang kam ai hpe galaw na lit, hpra le, ta wun chye, lit, ngai lit gun, lit, hpa ngu na i hpra, ngai Karai Kasang shangun ai lit gun hpai ni ai ngu na nang kam ai lit sha galaw na n ngut ai ngu hpe Yona sharin nga, Yona laika. Dai majaw nang n kam ai hpe mung Karai Kasang gaw kalang lang galaw shangun ai ngu hpe anhte ndai kaw du la ra hku re. Kalang lang hpa majaw nga tinang n kam ai ma grai galaw ra, grai nawku hpung hte seng na. Dai ni gaw MBC nhtoi re nga mung chye ai majaw, MBC nhtoi ngu gaw, ndai Jackson a Myen mung de sasana sa lam hte seng na rai nga. Dai majaw, Myen ni hpa rai Yuda tan ngu kun, ndai Adoniram Jackson ngu ai hpe, Jinghpaw ni Yuda tan bai hkan ngu, ngai yawng wai mung n lawm. Ndai wai hte J gaw loi mi sharawt hku rai nga i, Yesu hpe mung Jesus nga, anhte gaw ndai Hebre hte loi grau bung ai nga, ndai Jackson hpe mung anhte gaw Yuda ngu i, Ju, Yu, Yesu hpe mung J, Ye, dai anhte Jinghpaw ni gaw grai bung ai da, Hebre ga hte. Hpa mi rai rai, dai ni gaw, ndai Jackson asak 25 ning shaloi Myen mung de sasana galaw na matu shangun dat hkrum ai. Ya nang gaw myit yu na matu, shi kam ai kun, n kam ai kun, n chye yaw, ndai Jackson wa. Anhte gaw grai kam na sa wa shadu ai. Yona hpe yawng Karai Kasang shangun ai masha ni, kam ai chyu n re yaw, kadai mung nau n kam timung, Karai Kasang shangun yang sa ai ngu ndai mungga sharin la ra. Jackson hpe mung, asak 25 ning kaw shangun dat ai da, sara English gaw atsawm hka ja yu sai. Shangun dat ai gaw hpa majaw shangun ai nga jang, Htawra Myen mung kaw sa daw jau na matu da, English hku daw jau ngu gaw serve. Ndai serve ngu ai daw jau bungli galaw ni gaw, tinang arang n shaw ai dai dum ra. Sara Japan kaw nga shaloi galoi mung tsun sai, du ai shara shagu kaw tsun ai, Karai a magam hta daw jau ai ngu ai gaw arang n shaw ra. Ya Korea missionary ni law law mungkan gaw daw jau hkawm nga, tinang arang shaw shadu, galoi n shaw ai. Nawku hpung kaba ni shaw dat ai arang sumpung gun na sasana galaw hkawm nga, Htai mung kaw she dabak ai. Htai mungdan na ban kaw shang yang, Korea sara hte hkrum hkrum rai, gumhpraw sumpung sumpap sa htuk la, shanhte shaw ai wa shadu i, ndai ni serve galaw ai, daw jau nga ai. Kaga ni shaw dat ai gumhpraw kaw arang galaw na sasana galaw nga ai. Jackson hpe kaja n kaja tsun ai n re. Jackson gaw asak 25 ning kaw magam sa gun ai, 40 ning magam gun ai ngu tsun ai. Rai jang gaw, 40 hte 25 pawng yang, 65 rai nga ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni hte kai, 65 gun jang gaw, ram sai ngu Jubilee jaw kau kau re. Ya sara mung nang Chiang Mai gaw, 60 nang 65 du hkra magam gun na ngu, ya 53 rai sai. Tsun mayu ai gaw, Jackson dai de sa aten hta, English kaw tsun da, sa daw jau na matu, arang law law bang ai. Shi daw jau shaloi, shi gumhpraw n shaw timung, aten shaw ai ndai wa. Aten shaw ai, shi na pyaw hpa lam kau da ai. Dai hku na sa wa, gade yak ai gaw anhte n tsun ai, lapu ni gade malu dan ai da, Myen dinggai ni. Mai dang chyang ai mada, hpraw ai mada, yawng malu dan na sai, gade kaya ai. Mama gaw tsun ai da, a n byin ai wa ga, la wa ja ja, kaning rai timung, Karai Kasang shangun ai hpe galaw na matu, madat na matu dawdan sai majaw, ndai lit Karai Kasang jaw ai tara ndai hpe shangang na lit an lu ai ngu, Jackson woi shaja na, jahtum e gade yak timung, Myen ni Karai Kasang hpe chye ai masha nga wa sai. Ndai Jackson a sasana hkrun lam hte Yona a sasana hkrun lam yu yang, hpa n seng ai ni kaw sa re. Niniwe ni gaw Karai Kasang masha ni hpe naw roi nga, Jackson Myen mung sa aten, Myen ni Karai Kasang amyu hpe roi na mung n nga ai, dai gaw Karai Kasang a Hkristan mung n nga ai, Jinghpaw ni Yangon mung n chye ai, hpa n de hpang she Karai Kasang masha tai wa anhte amyu ni. Dai majaw, Myen hpe sasana sa gaw shi masha hpe roi na n re, kaga amyu ni hpe mung, amyu shagu hpe Karai Kasang gaw shi tsawra myit madun ra ai ngu ai Karai Kasang jaw ai tara hpe lit gun ai hku nna, Jackson Myen mung de du wa majaw, ya gaw 2000 ning e, galoi kun Yubila 170, ning gaw masha ni Yangon sa ga, n sa law, yu ne bi nga, Yubila hte yu ne bi kayau na, dai gaw grai ga law ma da. Tsun mayu gaw, Yubila gaw 175 ning, Karai Kasang a mauhpa tsawra myit gaw, Jinghpaw kaw n nga, Japan kaw n nga, Myen kaw n nga, American kaw n nga, English kaw n nga, du wa hka ngu ai hku nna rai nga. Ya dai majaw, anhte gaw American ni hpang sa mai nga na, American kaw mung re, Yesu a mauhpa tsawra myit gaw, Asha dan kaw sa na, jahtum ai American ni lu la ai. American ni gaw anhte kaw sasana bai dat ai, moi sara kaba ni tsun ai zawn, ya dai ni gaw anhte a lit kaba gaw, maigan sasana ngu ai, nanhte zawn, anhte zawn, maigan de du nga ni yawng kaw, n dum shami Karai Kasang lit kaba shatsam da ai, ngu ai mung, dai ni na, nawku ten hta anhte n-gun lu la ra hku re. Mahte laika, sara du ai shara shagu tsun ai, Mahte, Marku, Luka, Yawhan, ndai mali n chye ni gaw, Hkristan ngu nga ai ten hta, Hkristan hte bung na matu grai yak ai. Hpa majaw, Yesu Hkristu a lam ndai Mahte, Marku, Luka, Yawhan ngu mali kaw ka da. Dai majaw nang Hkristan tai ai grai na sai rai tim, ndai mali hpe n galun hti jang, Hkristan, kung ai Hkristan tai wa na de, n ni hkru ai. Dai majaw Mahte, Marku, Luka, Yawhan grai hti ra ai. Dai ni gaw sara galoi mung na yu ai Mahte laika daw ba 28 kaw na lata da ai. Rai timung, Yona ngu ai lachyum gaw hkrudu, hkrudu gaw simsa ai. Dai majaw, tinang a makau grup yin gaw simsa ai lam madun na lit nanhte anhte lu ai. Ya Mahte ngu ai lachyum ma nga ai. Mahte ngu ai lachyum gaw shanhte gaw ndai mu i. Sha hti na, Mahte a lachyum gaw Karai a kumhpa, gift of God nga rai nga, gift of Yahweh, Karai a kumhpa re da. Dai majaw, Karai a kumhpa ngu ai hpe bai matut hti jang, Karai kaw na anhte lu la ai chyeju kumhpa ngu lachyum pru re. Mahte gaw Yesu Hkristu tsun ai lam ni, galaw ai lam ni, ndai lam ni yawng hpe, ndai Mahte laika kaw ka da. Dai majaw, moi Yesu gara hku galaw ai, hpa baw tsun ai, hpa baw gara de sa gara hku re ai lam chye mayu Mahte laika hti ra. Ana Mahte gaw laklai na ka da gaw, grau htum ai htet da ai ga hpe Mahte ka da. Dai ni mi anhte hti sai, rau chyawm hti sai Mahte 28, 19 hte 10 gaw, ndai Karai Kasang hku nna Yesu Hkristu hpe htet shun ai, the Great Commission ngu n galaw n mai htet da ai ga re. Tara ngu timung, ndai hpe gaw tara hku n rai sai, Karai Kasang a num htet hku. Dai majaw, ndai num htet mung, Karai Kasang a kasha ni n hkan n mai lit kaba re ngu dai ni anhte n-gun la ra ai. Ndai garai n tsun yang, kumhpa ngu ai hpe loi mi du ra ai. Anhte Jinghpaw gaw kumhpa nga jang ngut sai. Myen ni gaw lahkawng nga i, su hte let sau ngu lahkawng nga. English ni gaw lahkawng nga. English ni gaw reward hte present ngu lahkawng nga. Jinghpaw ni gaw kumhpa nga jang i, Christmas kumhpa, kagat shingjawng kumhpa, hpa baw hpa i kumhpa, hpa kumhpa i, Yangon na manang ni shagun dat ai kumhpa, America na manang ni shagun dat ai kumhpa, sara moi wa ai ten htoi seng mai jaw dat ai myi man myit tsi kumhpa, amyu myu le, kumhpa ngu ai hpe Jinghpaw ni gaw, dai hku rai nga, magam gun ni a kumhpa i dai hku. Dai majaw sara gaw Jinghpaw shingwang gaw kumhpa ngu ai hpe hpan lahkawng garan mayu ai. Dai ni KBC Japan nanhte hpe mung ndai kumhpa ngu ai hte seng nna garan mayu ai. Sara mi in hkru gaw loi malap gaw sara nnan wa yang, nanhte karup dat ai nbungli manu hte wa rai nna, hotel mung kaba re gaw bat lahkawng quarantine wa rawng ai. Dai gaw sara hpa n jaw ra ai. Dai gara kaw na shi nu nang le mat mari gaw lawm sai da, aga sara kanoi hkrap hkra, nanhte hpe chyeju dum ai hku rai nga, pyaw pyaw mu mu sha lu hkra, nanhte gaw n dum shami lit kaba gun dat masai. Nanhte dai atsin gun set toi ya lem mat gaw, sara sha na yup na bat hkawng dai kaw n hting n htang rawng chye na gawk a matu mung lawm mat dai, ngu dai majaw, nanhte sara na asak hkrung lam hta, Jinghpaw ni byin nau n rawng yu ai quarantine dik hkra hkrak ai hotel kaba kaw, rawng ai sha ai lu ai yup ai mung nanhte lit kaba gun dat masai ngu, ndai chyeju dum ai lam mung tsun dan mayu ai. Rai na he, langai mi gaw, dai kaw na nang de bai wa na Chiang Mai kaw mung, ndai ya sara nga nga nta gaw, sara gumhpraw n lu tim gap ai, lu na ngu myit da ni yawng hten mat ai Covid ga majaw. Rai timung, nanhte hpe kaya n su, sara karum hpyi ai shaloi, nanhte yawng lam amyu myu hku karum la ai majaw, ya ndai kabu gara nta dingshawn ni wa lu galaw ai, ya hte sha mung Covid loi bran ai shaloi, sara na kasha kaba wa, gumhpraw tam hkawm u ngu yang, gumhpraw gaw n la wa, ja mahkawn htai num wa dun wa na, kan de ma rawng hkra de la wa, dai yang chyeju shakawn sai kabu gara, ya sara gaw America de chyum jawng matut na matu, tsawm sha form hpyi nna, submit galaw da na mahtai la nga ten re. Ndai lam ni yawng gaw nanhte anhte Karai Kasang a masha ni tara kaw pyi n rawng ai lit kaba gun hpai nga ga ai yaw, ning re ai masha nanhte zawn re ai ndai lam hta shang lawm nga ni hpe Karai gaw sharawng awng nga ai yaw ngu shara n-gun jaw mayu hte rai. Ya ndai Mahte kumhpa hte seng nna mi tsun ai zawn, Jinghpaw ni gaw kumhpa nga jang ngut ai, ndau kumhpa lahkawng nga. Masha ni gaw present nga jang, dai hku dung nga na mung present sa jaw ai. Dai hpaw mung sara yup rawt ai hte nanhte hpe hkaw na kyu hpyi myit shajin chyum laika hti yang, hpung masha lahkawng sa present, present sa jaw ai. Ndai hpe present ngu ai, asak hkrung lam hta present lu ai. Sara ni sha ndai shada da mung present lu ai. Hpa ndai tim present, dai hpe Myen ni gaw let sound ngu ai rai nga, nang hpa n galaw tim lu ai hpe. Jinghpaw kumhpa. Rai timung, langai mi gaw revert ngu ai English hku gaw, Myen ni gaw let sound n rai sai, su ngu ai. Ndai gaw salat loi pru ra. Nang kagat hkingjawng hpe let sound hkum sa di dat. Dai pahtama, pahtama let sound hkum sa galaw dat. Pahtama su i. Dai majaw, ke apye pyeng poi let sound hkum n rai sa. Kagat hkingjawng kumhpa present ne dai gaw revert. Dai majaw, shakut shaja na lu ai lam gaw yawng kumhpa rai timung, anhte revert hku chye ra. Rai jang she, ndai Mahte tsun ai kumhpa gaw hpa rai ta? Mahte tsun ai kumhpa gaw, nang shakut na lu ai baw n rai. Ndai gaw, Karai Kasang a masing kaba ngu ai ndai. Mi anhte kahti galai hti sai, sasana bungli awng dang wa ngu gaw hpa baw shadu ai. Hkristan law wa hpe tsun ai shadu ai. Jaw gaw jaw tim hpring hkra n jaw ai. Sasana awng dang ngu yawng Karai Kasang hpe chye wa shadu ai, dai n rai taw nga mi, anhte nta gaw bai wa hti yang hti yu, kahti galai 52, sasana awng dang wa ai ngu gaw, ndai mungkan ga na mayak mahkak mabyin yawng lai mat wa nna, Yerusalem nnan ngu ai ndai sumsing mungdan shang na bungli hta kabu gara re ai hpe mahtang sasana bungli awng dang ai ngu ai. Anhte dai de n du ai sha, Hkristan law jang, sasana awng dang ai shadu na, yawng hpe hpa gaw hpa ngu tsun na tara, hkalup hkam ya, hpa kaja ta tut gaw, shi gun ra lit n-gun, nanhte grai nga mungkan ntsa, Hkristan gaw rai sadat, lemat mung lu, hkalup mung hkam ya, Hkristan num mung la, bai yu jang gaw, dai ni sara tsun yu ai lit n-gun ai Hkristan grai nga. Dai majaw Hkristan sasana awng dang wa ai ngu ai gaw, Yuda dan n nga, Yona n nga, Mahte ni tsun dan ai n nga, anhte gaw Karai Kasang kaw na sumsing mungdan de lu shang na, kumhpa n ging dan tim lu ai ngu ai manat da ra. Dai majaw nanhte anhte yawng sumsing mungdan de lu shang ai kumhpa manat da sai hkrai re. Maga mi gaw revert ngu ai, su ngu ai, nang shakut yang she lu ai baw, ndai baw mung ra ai. Dai majaw, Karai Kasang kaw na majoi joi lu ai kumhpa hte nang shakut na lu ai ngu, ndai lahkawng chye ginhka ra. Kalang lang gaw anhte ndai hku byin ai, ndai n chye na jang hpa re i nga jang, tinang shakut na she lu ai hpe mung, Karai Kasang chyeju rai nga nga. Ma ni shakut na she lu ai hpe mung, Karai Kasang chyeju rai nga nga. Wa ndai ngai tam ai nga, oh, Karai Kasang chyeju, ma gaw shata mi tup shakut tam, myit hta gaw tsun gaw n rai, wa dai ngai shakri na law, dai gaw ma ni pyi shung ma. Kalang lang manang shata mung, ya dai hpawt mung namsi namsaw du ai, sara sun gaw hkrai ta, Karai Kasang chyeju rai sa nga, ahtara gaw shata hku sun chye hka jaw, dai majaw, ndai gaw Karai Kasang chyeju n rai. Mi ga hpaw gaw nanhte sara tsun ai dum kun? Nanhte sara hpe dum ai majaw, nanhte hpe grai chyeju dum ai ngu. Nkau mi dai hku n tsun ai. Dai ni mungga lu htawn ai majaw Karai Kasang hpe, Karai Kasang gaw anhte shada da chye na hkat na, shada da karum hkat na, shada da tsawra hkat na, shada da kanawn mazum na hpe ra ai. Ndai hpe she Karai Kasang jaw ai lit gun hpai nga ai, Karai Kasang hpe ra ai ngu ai tatut gaw nang kaw re. Ya hte lai wa sai bat sara sara mi hpaw ai. Anhte Chyum laika hti na, ndai tsi matsun hti taw nga, tsi gaw n sa la sha ai ngu ai. Tsi gara kaw dut dai mung yawng chye ai. Tsi dai gara hku sha mung chye ai. Tsi dai hpe gade jaw ra ai mung chye ai. Rai tim tsi wa n sa mari sha taw nga. Chyum laika hpe dai hku galaw ai. Hti gaw hti yawng chye ai. Rai tim tsi wa n mai sha. Dai majaw tsi mari sha ngu arang bang ra ai nga, arang bang ra. Nang sa wa ra ai, manu sa jaw ra ai. Chyum laika hpe tsi matsun hku sha hti n mai, arang bang ra. Dai majaw lit ngu ai gaw, tara kaw pyi n rawng ai lit gaw, nang arang grai bang ra. Masha ni ku hkrit ai nga jang nang magap na sa ra. Gumhpraw n mai tam nga gaw alu alu, alu bang ra ai. Yak nga ma ai law, Myen mung de yak nga anhte karum ra ai. Dai majaw, ndai Karai Kasang a kumhpa ngu ai Mahte tsun ai gaw, anhte free lu ai, majoi lu sai majaw, majoi lu da ai hpe chyeju dum nna anhte grai naw shakut ra ai ngu ai hpe, dai ni anhte dum ra hku re. Okay, rai jang gaw, ya anhte kabu gara shiga hku nna gaw, Karai Kasang jahkrat tawn da ai tara ni hte masha hkan sa galaw nga ai lit n bung pre ai, kalang lang Karai Kasang shangun ai gaw ndai. Rai timung, masha gaw myit la na sa galaw gaw, ya ndai lahkawng n bung ai lam byin chye ai. Karai n sharawng awng ai lam hta she asak hkrung hkawm sa shakut shaja ra ai prat re. Ga ga ni masu sha ra, n mai masu nga tim masu taw ra nga ai, gat dut ai ni, ayin gaw dai tam re nga, amyat bang da sai, sha grai hkaw na sai. Tara n hkan timung, mauhpa tsawra myit majaw anhte lawt lu ai dai ni, nang ngai Karai Kasang a tara hte nang galaw ai asak hkrung, ngai galaw ai asak hkrung lam shabung dat jang, tara kaw mung n lawt ai. Rai timung, ndai hkye hkrang la hkrum ai ngu ai gaw, Mahte tsun dan ai kumhpa, majoi dung nga na mung lu ai kumhpa re. Tara n lu hkan shadik timung, nang myit dat yu, Karai Kasang n ra ai chyu galaw ai re. Hpung masha ni n nga, hpung woi ni n nga, kadai n nga, Karai Kasang tara hte shen dat ai shaloi, Karai Kasang n ra ai hku chyu galaw ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe Yesu Hkristu hpe hkap la sai majaw, nanhte gaw chyoi pra ai ni rai sai yawng ngu shachyoi shapra hkrum ai. Chyoi pra ai ni sha sumsing hkrun lam lu shang ai. Karai a kasha tai sai ni gaw, Karai a tara ni hte nhtan nshai magam lit ni hpe ap nawng daw jau shakut shaja na lit nga ai. Dai majaw, gade yak timung, Karai sharawng ai lam hta shakut shaja nga ni hpe Karai sharawng awng ai ngu, dai ni shara kalang mi bai n-gun jaw mi ai. Kalang lang, Karai Kasang gaw anhte hpe n mu na sai, anhte hpe kadai mung n masat ai, nga gaw, Karai Kasang gaw shi a sharawng awng ai lam, byin pru ai lam mu la la re ai. Kalang lang, nawku hpung kata kaw, hpung masha ni a shamu shamawt lam hta, ndai magam bungli gaw Karai sharawng awng na sai ngu timung, de a kata gaw kadai n mu ai magam bungli mung, nawku hpung a matu n nga, Karai man a n nga, sharawng awng hpa lam chye byin nga ai ngu ai hpe anhte dum ra ai. Dai majaw, sara galoi mung tsun ai, ap nawng ai ngu ai tinang na arang rai bang kau ra ai, gumhpraw sha na pyi n law bang kau ra ai, daw jau ngu ai nga taw chyalu kaw, ga shadawn, KBC Japan kaw, praise and worship, mari da chyalu tingse ni tum na mahkawn ra, shakut shaja ngu n kam tim sa ra, nanhte bungli galaw ba tim, yup mayu tim sa ra ai ngu ai hpe, anhte dum ra hku re. Ya ndai sumla kaw yu ai shaloi, anhte langai hte langai gaw, nga ai shara n bung ai, masa n bung ai. Rai timung, Karai Kasang a tara hte hkan na lit gaw yawng bung ai ngu ai hpe, dai ni shara ndai sumla kaw loi mi tsun dan mayu ai. Anhte yawng chye ai mu jin sai, buga de gaw tara hku hprawng kyin yak hkak nga ai, yak ai n bung ai, maigan mungdan shara shagu, ndai Japan kaw na re nga, Japan kaw hpyen hprawng gaw n hprawng timung, kalang lang hpyen hprawng hta grau ba na mung bungli galaw ra, hpyen hprawng ni gaw hprawng timung dinghku nawng hprawng ai, Japan hkan maigan hkan gaw dinghku nawng pyi n lu nga, rau pyi n lu nga, shat pyi n lu sha, bungli galaw na bai wa yang mung, wan leng kaw jawn, tsa nang ai mare, yup ai mare, ba ai mare, tsun mayu ai gaw, yak ai mung, n bung hkat ai ngu ai hpe shada n chye jang, ya nanhte bai wa mungdan n lu na law, hpa law nga baw ni, grai shuk ai majaw, anhte gaw masha man kaw, masha e arawng lu na hku sha galaw nga nna, Karai sharawng awng na hpe chye malap ai. Dai majaw, sara dai ni n-gun jaw mayu gaw, anhte a lit gaw, masha sharawng awng hku mung shakut ga, rai timung, n mai malap ai gaw, Karai sharawng awng na hpe mahtang, tengman ai mungga hpe manat ga, rai jang, ndai maga na sumla hte maren, kalang lang ndai hkum byin ai, anhte gaw sha htut de gaw, tam jau hpa, sara mung nang gaw kyu gade lang hpyi, gade lang mung shan chyu woi chyu sha, gade lang mung woi a hpung sha nkau mi, sara buga de grai yak nga ai. Yak u ga, masha yak nga ai shaloi, anhte kabu gara lu nga ai ngu ai chyeju dum na n mai malap ai. Dai chyeju dum na, sha ra ai sha, kabu ra kabu nna, shawng lam de n-gun bai lahkam sa wa ai ten hta, manang ni a matu akyu hpyi ya na, manang ni hpe mung anhte jaw sha na, ngu ai de du wa ra ai, ngu ai hpe sara galoi mung n-gun jaw nga ai. Dai majaw, ga hpun dinghku na, nang du nga ai shara, nanhte gaw Japan, anhte gaw Thai, America, Europe mungkan ting masha hkrai hkrai re, anhte myu sha ni dai ni, nang galaw nga magam bungli n bung ai, hpungtau ni galaw ai bungli n bung ai, ya dai ni mung ngut ai hte nanhte mungkan bungli galaw na hpawn ni kaw na, shani shagu na hkawm sa lam n bung ai, anhte gaw saike jawn ai, mawdaw jawn ai, nanhte wan leng jawn ai, machyi na na ni lagaw leng jawn ai, buga na bum ga na ni nga leng jawn ai, n bung ai. nang ra ai hku, mungkan ra ai hku, anhte shakut shaja sak hkrung nga ai lapran gaw, Karai Kasang hpe kabu myit dik shangun ai baw magam bungli galaw hkrup hkra rai ra ai ngu dai ni madat nga ai. Anhte langai hkrai dai myit ra, ngai galaw nga gaw masha kabu sai kun, dai n ram ai. Karai Kasang kabu ai baw bungli lawm sai kun? Htura n galaw saga ngu ai, ya galaw nga mung yawng galaw. Rai timung, Karai Kasang kabu myit sharawng ai baw magam bungli ngai gaw lawm ra ai ngu myit jang, Chyoi pra Wenyi nang hpe shading mat na re. Dai majaw, anhte Japan ni mahkawn zawn ni, Karai Kasang mauhpa tsawra myit n pru nga sai ni gaw, yawng a matu ndai hte ram sai ngu n re sha, akyu hpyi ya ai hte n ngut ai nga ni gaw ni, bai na, dai hpe shakut shaja ra ai ngu myit da da na shakut jang, anhte gaw Karai Kasang e kabu ai asak hkrung lam byin na, Karai Kasang e kabu ai lu sak hkrung ai ni hpe, Karai a man e lit kangka let gun hpai sai ni ngu tsun ai re. Nkau mi gaw Karai Kasang jahkrat ai tara sha shakut na myit dai, lit gaw n gun hpai na myit dai. Anhte tara n hkan yang n hkan, masha shada da kabu shangun, Karai Kasang hpe kabu shangun ai lit dang ai ram gun hpai jang, grai sharawng awng ai masha ni tai na re. Ndai hpa majaw galaw nga jang, hkye hkrang la ahkaw ahkang hpe kaman lu ai majaw, salvation free ngu ai re. Dai hkring anhte mahkawn kaw, mahkawn na, ja n hkrat hkye la lam nga jang, i moi gaw n chye na rai nga, ja hkrat sai kun nga, tinang na ja hkrat ma dai hpe tsun ai n re. Manu jahpu n jaw ra, ja n hkrat hkye la lam ngu ai i, manu jahpu n lu na lu la sai, hkye hkrang la hpe myit dum na shawng de sa jang, grai ba hpe shara tsun yu ai. Grau shaja, bungli hta tut shaja, myit mada kade ba tim, gumhpraw ma mat, atsam ma mat, manang ma mat timung, myit mada tut shaja, ma du du hkra shaja nga ga, ngu ai gaw, Yesu bai sa wa du hkra, ndai hku shaja ga, ngu ai re. Dai majaw, dai ni, Karai Kasang mungga hta kahkyin gumdin nga ai ni, tinang n hkum n tsup ai hpe myit dum na, tara n lu hkan ai myit dum na, tim hpa myit n kaji ra, Yesu Hkristu a majaw anhte gaw ging dan ai ni rai sai. Karai Kasang kabu hkra, Karai Kasang a lit, manang ni hpe shatsam, kabu shangun ai lit hpe gun hpai nna, hkum tsup ai grau na kunghpan, chyeju, matut manoi lu la ni tai wa ga, chyeju kaba sai.